Virðulegur forseti. Ég vil þakka háttvirtum þingmanni fyrir fyrirspurnina. Kosningar um þetta mál eru ekki ráðgerðar og ég sé ekki að það muni gefast tími til þess. Ég kannast heldur ekki við að sá flokkur sem ég er að representera hér hafi lofað slíkum kosningum. Takk fyrir. Getum við treyst að það verði því voru hvað greiðsla áframhaldandi viðræður? Að sjálfsögðu kemur til þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég er alveg til í að hafa kosningum þetta strax eftir kosningar, ef það er það sem minn vilja og ná saman um það. En stefnir ekki allt í að verði því þjóðaratkvæðagreiðsla? Jú. Meða við svona einhvern veginn þá stöðu sem er upp í pólitíkinni, fylgi flokka og svona. Það lítur að stefna í það. Virðulegi forseti. Stefna stjórnarflokkana var mjög skýr fyrir kosningar. Mjög skýr. Ísland er ekki lengur umsóknarríki og það er alveg ljóst. Og ef það er vilji nýra ríkisstjórnar, sem ég veit ekki hvort að hvernig þeim málum verður háttað, að greiða atkvæðum framvindu þessara mála, þá bara gerir hún það. Og þá er það bara ekkert mál. En þetta er staðan og stefna var skýr og henni var framfyllt. Munuðið haldast líka þjóðaratkvæðagreiðslu? Af því að það er greinilega krafa um það að þessar viðræður verði klárar og sumir segja þetta sé ekki endilega spurningum Evrópusambandið, þetta er spurningum að það leifa þjóðinni að eiga orðum þetta. Ja. Ef að menn vilja klára viðræðurnar og sjá hvað kemur út úr þeim, þannig að það snýst það. Þannig að ég spyr aftur og þú svarar. Ég hef alltaf gert ráð fyrir þessi atkvæðagreiðsla færi fram, þú hefur spurt með þess áður og fleiri hafa gert það. En ég hef margoft tekið það fram að mér þætti mjög gott og æskilegt ef að hægt var að halda þessa þjóðaratkvæðagreiðslu á fyrri hluta kjörtímabilsins. En gott og æskilegt, en ekki þetta verður gert. Hvað með sveitarstjórnarkosningum, hvernig líst þér á það? Í Evrópusambandsmálinu þá munum við standa við það sem við höfum ályktað að framfari þjóðaratkvæðagreiðsla, hún gæti farið fram á fyrri hluta þessa kjörtímabils, til dæmis í tengslum við sveitarstjórnarkosningarnar, en við munum standa við það að hlusta eftir því sem fólki í landinu vill.